Hürmetli tыңлаучыларым, мин бүген туган авылымда, Әлмәт районы Түбән Абдул авылында, менә минем күршем, бауырсак пешерү остасы Гүзәлия ханым. Хәерле иртә, Гүзәлия ханым. Гүзәлия ханым, менә сезгә бүген кирдем әле чын мишәр бауырсагының серен белергә. Менә сез үзегез ничә ел инде бауырсак пешерәсез? Мин инде бер 10 еллап бауырсак пешерәм хәзер. Туйларга, бәйрәмнәргә, туганнарыбызга, үзебезгә. Менә мин мишәр бауырсагы дим, чөнки менә төрле якта, төрле размерда бауырсаклар пешерәләр. Менә Әлмәт ягында бер төрле, Актанышта икенче төрле, Башкортстанда икенче төрле. Менә мишәр бауырсагы башка бауырсаклардан нәрсәсе белән аерыла? Һәркемнең үзенең кулыннан киләдер инде. Безнең бауырсаклар эрерәк сыман тоела башкаларыннан. Әле менә күптән түгел, янә бу атнада бәбичәйләр үткәрдек. Кадавилар бик матур бауырсаклар алып килгән, аларныкы үзенә бер төсле, кыш көннәре казлар пешереп килгәннәр иде. Бик зурлап килгәннәр иде. Менә сезнең малайларыгызның балалары тудымы? Әйе, малайларның 2 малайының да кызлары туды. Исемнәрен ничек итеп Берсе куштырсыз? Раяна, берсе Сәминә. Исән сау булсыннар. Әйтегез, менә бауырсак пешерер өчен нәрсәләр алырга кирәк? Бауырсак пешерер өчен он кирәк, сыек май, аш содасы кирәк, һәм әлбәттә инде күкой. Әйе, менә мишәрләрдә әйтәләр инде күкай дип. Әдәби телдә йомырка. Менә без бүген ачуланмасагыз күкай дип сөйләшәбез. Мишәрчә 5 күкай алына, ал күкай. Әйе. Баштан 5 күкайны сатабыз. Бауырсак әзерләгәндә йомырканы морозильникта туңдырып та торган. Әйе, туңдырылган күкайдан бауырсаклар бик һәйбәт чыга. Күп мазарак тунса, шул хәтле яхшырак. Менә бу йомырка, күкайлар дип әйтик, салкында ничә атна торды? Бу бер 3 атна торгандыр инде. Менә сода салу мәсьәләсендә дә безнең бәхәсләр булды. Сода салырга кирәкме? 5 күкайга менә шуның хәтле сода салабыз. Менә бауырсак әзерләгәндә хуҗабикәләр сода салырга кирәк икән. Һәм бер аш кашыгы сыек май. Фильтрованный булырга тиешме? Әйе. Он иләнгән булырга тиештер инде. Һәм без моны блендер ярдәмендә бутыйбыз. Булгатабыз. Үзегә чыкканча булгатабыз. Әйе, бигелеп беткәнчә бөтенләй. Менә шушындай сыеклык барлыкка килә. Һәм он салабыз. Онны инде үлчәгәнем юк, онны чама белән. Хөрмәтле хуҗабикәләр, карап торыгыз. Камыр бик каты да һәм бик йомшак та булырга тиеш түгел. Мин аны кашык ярдәмендә генә бутыйм, кул белән бутамыйм. Сары төстә була. Камыр. Bunları tabanezine salabız әле. Менә әйтсәгез иде, ничек онның микдарын, онның менә ничә грамм булуын белергәсез? Оны 5 йомыркага, 5 күкайга, оны эрерәк тә, ваграк та булырга мөмкин. Шуның өчен үлчәп булмый инде, шул камырның катылыгын чама белән салам инде. Бу очракта камыр каты да булырга тиеш түгел, йомшак булырга тиеш. Каты да булырга тиеш түгел, йомшак та булырга тиеш түгел. Катырак булса бик яхшы кабармый уланнан соң, йомшак булса бутагында алып бетә анарысын. Безнең камырыбыз менә хәзер әзер. Без менә хәзер 30-40 минутка ял иттерергә куябыз. Истен капларга кирәкме? Истен каплыйбыз, әйе. Истен каплыйбыз. Сез аны кайда саклыйсыз? Холодильниктамы? Юк, холодильникта түгел, өстәлдә генә торачак. Кыштабакта май эри. Монда 2 төрле май кушылган. Әйе. Бусы туңмай, зур сыерның, үгезләрнең эч майы. Шуны эретәбез дә туңмай була. Мин туңмай белән сыек майны кушып пешерәм. Һәм әзрәк элегә пешкәннән дә майны калдырам. Чөнки әзрәк күбекләнергә тиеш, күбекләнмәсә, бауырсак күмелмәсә, бауырсак шиңә һәм уңмый. Бауырсак күмелеп торырга тиеш. Шәкәр халкы өчен туңмайны
Oğuldagı tanışlarından da alıp buladır indi. Belki satuvchilar da var. Bazardan satıp alırlar. Satып alıp buladır. Men bu mayını mында salam iriliye. Demek may köp bulgan sayın bavursakta ona. May köp kerek. Bizim mayыбыз hazır iri. Ondan soň men onlarga sıyıp may salam. May bik koynar da bulurga tiyiş tegil. Yılygına da bulurga tiyiş tegil. Koynararak yılı deyim men de. Şimdi may bulurga tiyiş. Baursakna mayыбыз irigeç koynarlana başlagat ezgine. Hazır bulgaç baursakны kise başlayбыз. Bizim mayыбыз yılındı. Tüm mayыбыз eridi. Hazır biz onlarga sıyıp may koşulabыз. Men menamının yartıсын salamında. Bu koynamı bu sündürgen. O koynap tırıga tiyiş tügel. Sıyıp mayını saldık. Ondan soň baursakны yezdirgendegine kabızasız. Baursakны salgaçkana kabız iberебіз. Hazır ne işleybiz? Hazır baursakны kisebіз. Bizden komarыбыз yal itti. Kona taptasını alıp salabız komarını. Kige bilen baştan. Birsin koyup tarabız. Birsin tegerette başlayabız. Hazır kona taptana ezgine anlayabız. Küp anlasan tegerete bulmayanı. Qarab öyrənəbiz, hürmətli tamaşaçılarım. Öyrənirgə yaş kilelermi sizge master-klaska? Master-klaska kilgeliler iyi. Kilinlerim birsi pişirip koraganı var. Bir seneki o hali. Oңда mısın? Oңda. Mına şunday kolunub da baursakны tegeretebіз. Qarab turabız. Hazır kisebіз. Hem kisebіз mına şunun uzunlukta. Neçe santimetr bulurga tiyiş bir 4-5. Kim bilgen indi maşallah çama bilen kisem indi. Hem mayga salıp baram minanı. Elbet mayna otu kabızma. Yok mayna otu kabızmagan eli. Sizni əniyigiz eretken de işittim. Mine eniyim eretti. Eniyim gamar pikarnada işledi. Aş suğa bir ısta eniyim. Olur etti mine. Mine koy bir kişinin bauırsağı ona, koy bir kişinin umay nihayet tırışsa da bu kuldan kelediler. Siz özünüz neşe karışma. Belki koldan da kiledir. Yakşı ın turu kiliyor da kirek. Koysa bir ınlarda baursakka kilmetre onları var. Siz özünüz nende onu kullanasınız? Min çallı ını alam. Çallı ını bilen pişirem. Biz indi komarını kesip bitirdik. Komarını kesip bitirdik. Hazır gazını kabızasız. Men hazır gazını kabızam. Yırtılışkoguna. Baştan yırtılışkoguna kabızam. Hem hazırlık su salıp iberебіз. Bu bauırsak yarılmasın için gerek. Ne bit seri nersede dostlar. Eyteler bauırsakçılar bauırsak pişirgenlerinin sirlerini nersede bulsa yaşırıp kaladılar. Mine hürmetli dostlar bir sirini bildik. Su bulurga tiyiş koynagan mı? Yok, suyunu krandan alıp Kran su salsagız bauırsaklarınız yarılmaz. Hazır ketebіз indi. Bauırsak köterligenin ketebіз baştan elmeşlay, oğaz küp açmagan keliştirecek. Şey ezerek silketkelepken alabız. Bauırsakны kaşık bilen bulgatmıybız, bar tek silketip turabız. Eli yumşak vatılacak. Ezgine köterile başlagan ketebіз. Şun mişer bauırsağı bu dostlar. Bizim bauırsağımız köterile başladı. Biz gazını hazır kübittirip açabız. Hem ekirin yine bu tüyüz ondan sonra. Bauırsaklar iske kalıktı. Bauırsaklar biz kolvardı. Köterile başladı. Kübiklendi. Şu kübük içinde ezip tırıva tiyiş alır. Yakşı kavarsın için. Şuraya bir tutlamayacak bu tüyüz bulakatlı. Tamam pişip bitkençe. Bulgatabız. Arıp da gittik, şiratlaşıp bulgatabız. Mine göresmi mişer bauırsakları neşip kobarıp pişe. Ay. Ağızdan sular gelirlik, isler köterildi. Kübüklenip, demlep, tuğmayda, sıyıp may bilen birge. Katnaştırgaç, işik kübüklenip ilgire. Bauırsaklar. Siz de pişirip koragız, uğa mı, uğmay mı? Video astına komentaryalarına yazınız. Subhanallah. Hazır kızargınça butuyuz yine. Şiratlaşıp butuyuz. Bulgatabız. Nişerşe butuyuz, edebi tilde bulgatabız yine. Kızarıp çığa mı? Kızargınça pişirecek. Biz kızargınça butup turabız. Bir kişkinegine komardan subhanallah maşallah.
Nindi iri bağırsaklar hazırlanı. Kenti barmak kalınlığındaki komur kesekleri 10 santimetrden artıp gitti. Yine bu şın mişer bağırsağı dostlar. Elmet rayonu Tüben Abdul Yalkavay avullarında mine şulay kobara bağırsaklar. Yine bilesiz indi kobarı sirin. Subhanallah maşallah. Bağırsaklarını ezerek, dizerek tutarmak gerek, şişmesinler için. Nihayet bağırsağımız hazırlanıp bitti bu ay. Bağırsağımız pişip çıktı. Biz ne koyacak? Maydan alırız. Keşkinegine komur keseklerinden ne kadar bağırsak. Ondan Hujabike'den nindi temli bağırsak. Men bağırsakla kaynar vakitini yaratam. Ağızda hazır indi bağırsakını katırga öğreteceksiniz. Bağırsakını katırır için 700 gramlı pisuk alırız. Şeker kımı. Şunu koyalım su. Kaynagan mı? Kaynamagan. Bunu eritirge koyarız. Kaynay başladı şeker kımı. Biz hazır bal isteyimiz. Neçe kaşık bal? İçine saldım. Tağın ezrek kaynarga teyiş. Siropның ilgirgenin nereden bilip bular? Bizden sirup ezir. Men onu şulay koyayım, endeme şulay barmakны tarta başlasa ezir bulayın dol. Hazır bağırsakны kotarabız. Bağırsak jibimi mi? Yok. Şulay butlayız bağırsakны. Sikirtip alasınız. Sikirtip butlayız. İyi. Hazır bağırsakны patmuska motor ettirip tezeriz. Tabınga çıkarır için. İyi. Nindi iri bağırsaklar, hoş isli, siropны sipkeş bütünley ise tatlı. Tatlı da, ballı da bağırsaklar, mişer bağırsakları mine şuşunday buladızlar. Bağırsak pişirүүнең bir neyi yok diler. Sabırlık kına gerek, şulay mı? İyi. Bizden bağırsağımız ezir. Çiğlerimiz temli bulsun, dünyalar tanıç bulsun, oilalerde iminlik bulsun her parçasında da. İsterlerinizde bağırsaklar, kıştiller bulup dursun.